Уе зӕр хорз! Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй нӕ телекомпанийы ныффидар хорз фӕтк. Алы изӕр дӕр бӕстондӕрӕй ӕрныхас кӕнӕн ахсджиаг ӕмӕ цымыдисаг цаутыл. Социалон къабаз ӕмӕ культурӕ, спорт ӕмӕ цӕрӕн-коммуналон хӕдзарад, горӕты райрӕзт ӕмӕ арӕзтад. Не ргом аздахӕм ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатӕм. А изӕры рады нӕ ныхас уыдзӕн, Афганистаны чи хӕцыд, уыдоныл ӕмӕ рагон ирон бӕрӕгбоныл. Йӕ интернационалон хӕс Афганистаны чи ххӕст кодта, уыдоны бинонтӕй зын уавӕры чи бахауд, уыдонӕн Цӕгат Ирыстоны социалон рӕзты ӕмӕ фӕллойы министрад баххуыс кӕндзӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Цас у материалон ӕххуысы бӕрц, ӕххуысхъуаг бинонты куыд ӕмӕ чи ӕвзардзӕн, ууыл уыдзӕн нӕ абоны ныхас. Нӕ уазӕг та у Бетрозты Наталья, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Алани, фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министрады адӕмӕн социалон ӕххуыс кӕныны хайады хицауы хӕдивӕг. Алы боны гӕс нӕм цу, Наталья. Ӕмӕ цалынмӕ ныхас кӕнын нӕ райдыдтам, уӕдмӕ ма телевизормӕ кӕсджытӕн фехъусын кӕндзынӕн, уӕ алкӕй бон дӕр кӕй у нӕ ныхасы фӕдыл ӕрбадзурын телефоны номыр 72 28 86-мӕ. Кӕд, мыййаг, исчи Афганистаны хӕцыди кӕнӕ сӕ бинонтӕй ӕххуысхъуаг у ӕмӕ уӕм ис фарст, уӕд табуафси абон нӕ уазӕг дзуапп ратдзӕн алкӕмӕн дӕр. Наталья, ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ныхас дӕр дӕуӕн ӕмбӕрстгонд у. Уӕ ведомствойы министрады хӕдивӕг Айдарты Алинӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Афганистаны чи хӕцыд, уыдоны бинонтӕн кӕндзыстут ӕххуыс. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕджы нӕ сӕвзӕры фарста, цавӕр ӕххуыс у, кӕмӕн ӕмӕ куыд ӕвзӕрст цӕудзӕн? Ныры рӕстӕджы министрад ӕххуыс кӕны мӕнӕ афтӕ кӕй фӕзӕгъӕм, царды зын уавӕрты чи бахауди, уыцы адӕмӕн. Афганистаны чи хӕсты чи уыди, чи хӕцыд, уыдонӕн дӕр ӕххуыс кӕнӕм. Йер сӕ бон у документтӕ бахӕссын министрадмӕ материалон ӕххуысы фӕдыл. Йер цавӕр документтӕ куы зӕгъӕм, уӕд сӕрмагонд документ у уыцы документ, кӕцы бӕлвырд кӕны бинонты материалон ӕвӕрӕздзинад. Кӕнӕ та хъуамӕ ахӕм документ ӕрбахӕссой, кӕцы ӕвдисӕн у мӕнӕ адӕймаг уӕззау уавӕры кӕй бахауди, ахӕм. Кӕнӕ ӕххуысхъуаг кӕй у. Кӕнӕ ӕххуысхъуаг кӕй у, ахӕм документ. Ӕнӕуи та йер Афганистаны чи хӕцыд, уыдон арӕхдӕр цавӕр ӕххуыс бацагурынц? Рынчынтӕ дӕр се хсӕн бирӕ ис. Рынчынтӕ дзы бирӕ у. Ӕмӕ зӕгъӕм афтӕ, адӕймаг фӕрынчын Афганистаны чи тох кодта, именно уый куы фӕрынчын уа, уӕд гӕххӕттӕ куы бахӕсса, уӕд хъуамӕ бахӕсса уыцы гӕххӕтт ӕвдисӕн кӕй у, рынчын кӕй у, ахӕм адӕм дӕр нӕм вӕййы, ӕмӕ ӕрбахӕссынц сӕ гӕххӕттӕ ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнӕм уыдонӕн дӕр. Ӕмӕ ма ам дӕр гыццыл фӕбӕлвырд кӕнӕм. Хъыгагӕн, дохтыртӕ нӕм нӕй, фӕлӕ сымах уӕддӕр хъуыддаг хуыздӕр зонут. Афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ хъуамӕ ӕрбахӕсса гӕххӕтт, рынчын кӕй у, уый бӕрӕггӕнӕг. Рынчын, зӕгъгӕ, ома Афганистаны рӕстӕг кӕй фӕцӕф и, ӕмӕ йӕ уый фӕстӕ дзӕбӕх кӕнын хъӕуы, ӕви уый фӕстӕ фӕрынчын цӕмӕйдӕр? На, уый фӕстӕ дӕр куы фӕрынчын вӕййынц, уӕддӕр ӕрбахӕссынц гӕххӕттӕ. Уӕддӕр сын бар ис, нӕ? сын уӕддӕр бар ис, о, махмӕ сӕ гӕххӕтт ӕрбахӕссын, о, мӕ уыцы материалон ӕххуыс уыдонӕн дӕр ӕххуыс кӕнӕм. Куыд мын ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй нӕм чи телефонӕй ӕрбадзырдта ӕмӕ йӕм байхъусӕм, куыддӕр цавӕр фарст ис. Алло. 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 Дӕ бон хорз. Кӕй бон у хорзӕх? Кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма гыццыл хъӕрдӕрӕй дзур, ӕвзӕр хъуысыс. Стӕй ма нын дӕхи дӕр бацамон. Мӕ ном у Алан. Фӕнды мӕ стыр бузныг зӕгъын министрады кусджытӕн. Тынг мӕм фӕкастысты йӕ рӕстӕджы. Ӕмӕ ӕмбарынӕй адӕмимӕ алкӕддӕр зын кусӕн у. Ӕмӕ уын стыр бузныг. Алан, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй ды дӕр Афганистаны хӕсты архайдтай, нӕ? Ого! Ӕмӕ йе зӕгъӕм, дӕуӕн иннӕтӕй хуыздӕр зонгӕ сты уӕ зындзинӕдтӕ, уӕ тыхстдзинӕдтӕ, цы ххуысхъуаг стут, уый. Ӕмӕ йе организацийы уӕнгты уавӕрыл куы дзурӕм, Афганистаны ветеранты, уӕд фылдӕр цы хъуаг стут, цавӕр ӕххуыс уӕ бахъӕуы? Мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр бахъӕуы хцайы фӕрӕзтӕй, ныры рӕстӕджы хцайы фӕрӕзтӕй фӕкӕсын адӕймагмӕ, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахсджиаг у. Ӕхца та цӕмӕн? Ӕнӕниздзинад фӕфидардӕр кӕнынмӕ, царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн цӕмӕн бахъӕуынц? Ӕнӕниздзинад фыццаджы. Фылдӕр ӕнӕниздзинадӕн, нӕ? О-о. Хорз, бузныг, Алан, кӕй ӕрбадзырдтай, уый тыххӕй ӕмӕ хорз бонтӕ дыл кӕнӕд. Ӕрдӕбон Алан дӕр хуымӕтӕджы нӕ фарстон, дӕу дӕр фарстон, уымӕй цавӕр ӕххуыс дӕ хъӕуы. Ӕмӕ ды загътай, ома сӕхи дзӕбӕх кӕнынӕн, Алан дӕр афтӕ. Фӕлӕ адӕймаджы ӕнӕниздзинад куы фӕцуда, уӕд ӕй бары-нӕбары хъӕуы йе нӕниздзинадыл тыхсгӕйӕ санаторитӕм цӕуын, пансионаттӕм, цӕмӕй фидардӕр кӕна йе уӕнг. Нӕ? Сымах уыцы хъуыддаджы исты ххуыс кӕнут? Уый социалон фӕдзӕхстады бар у, нӕ? Фӕлӕ иумӕ нӕ кусут? Нӕ санаторимӕ сӕ мах не рвитӕм, фӕлӕ сын материалон ӕххуыс кӕнӕм. Мӕ сӕ бон у, кӕд сӕ фӕнды, уӕд санаторимӕ дӕр ацӕудзысты. Мӕ мӕ зӕгъын фӕнды уый, ма гӕххӕттӕ куы ӕрбахӕссынц махмӕ, уӕд министрады вӕййы къамис, ма къамис цы уынаффӕ рахӕсса, уымӕ гӕсгӕ вӕййы уыцы ӕххуыс, материалон ӕххуыс. Уый дӕр хъуамӕ барой, нӕ? Ма мӕ зӕгъын фӕнды, уыцы материалон ӕххуыс у ӕххуыс у иухаттон. Ер зӕгъӕм, адӕймаг иу хатт ӕви цалдӕр азы иу хатт? Ер зӕгъӕм, адӕймаг фӕрынчын и, нӕ, ма йӕ хъӕуы хи дзӕбӕх кӕныны тыххӕй иннӕ горӕтмӕ цӕуын, нӕ? Йӕ гӕххӕттӕ махмӕ ӕрбахаста. Махӕн уыцы материалон ӕххуыс радтам ӕмӕ ацыди йӕхи дзӕбӕх кӕнынмӕ. Йӕ уавӕртӕ куы нӕ фӕива, уӕд иннӕ аз дӕр йӕ бон у махмӕ ӕрбахӕссын уыцы гӕххӕттӕ материалон ӕххуысы фӕдыл. О, ма йын уымӕ гӕсгӕ, сӕ гӕххӕттӕм гӕсгӕ уынаффӕ рахӕсдзӕн къамис, ма та йын дыккаг хатт дӕр Уый хорз хъуыддаг у, ома кӕм фӕндаггаг йӕ бон бафидын уыдзӕн, кӕм процедурӕтӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ ма ис иу фарста, иугӕр материалон ӕххуысы кой кӕнӕм, уӕд уый дӕр алыхуызон у. 500 сомы дӕр ӕххуыс у, 1000 дӕр ӕххуыс у, 10 000 сомы дӕр ӕххуыс у. Сымах цал сомӕй ӕххуыс кӕнут? Цасӕй? Куыд загътон, афтӕмӕй къамис лӕмбынӕгӕй бакӕсы гӕххӕттӕм нӕ? Ӕмӕ алкӕй фарст дӕр лӕмбынӕгӕй хицӕнӕй, нӕ? Хицӕнӕй, о. Ма уый цы уынаффӕ рахӕсса, кӕд уынаффӕ рахӕсса 10 000-ы раттӕм, зӕгъгӕ, уӕд ын 10 000-ы бафидынц. Кӕнӕ фылдӕр. Зӕгъӕм, ӕппӕты къаддӕр цас баххуыс кӕндзыстут ӕмӕ ӕппӕты фылдӕр? 10 000-ы. Ӕппӕты фылдӕр та цас? Фӕндзӕм. Фӕндзай? Фӕндзай у. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ фарстон, иуӕй-иу дзыллон информацион фӕрӕзты айхъуыст, зӕгъгӕ, 30 000 сомы онг. 30 000 сом дӕр у 50 000, уый тынг рынчын куы вӕййы, уӕд уже ахӕм Бахъӕуы фылдӕр. Бахъӕуы фылдӕр ӕхца, о, мӕ уӕд афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ уыйас дӕр бафидӕм. Ерма иннӕ хъуыды дӕр Сӕргӕндтӕ куы кастыстӕм информацион фӕрӕзты, уӕд дзы фыст ис, зӕгъгӕ, Афганистаны чи хӕцыд, уыдоны бинонтӕй зын уавӕры чи бахауд, уыдон. Мах фылдӕр ныртӕккӕ дзурӕм, Афганистаны чи хӕцыд, уыдонӕн сӕхиуыл. Фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр бинонтӕн та хицӕнӕй исты ӕххуыс цӕуы? Бинонтӕ дӕр нӕм сӕ гӕххӕтт ӕрбахӕссынц, уый тыххӕй ма уыдон сты, уыдон дӕр сты зын уавӕры чи бахауди, ахӕм адӕм. Мӕ куыд загътон уже, зын уавӕры чи сты, чи бахауди, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр ӕххуыс кӕнӕм. Мӕ сӕ бинонтӕ дӕр Кӕй хардзӕй цӕуы уыцы ӕххуыс федералон бюджетӕй ӕви республикӕйы? Республикӕйы бюджетӕй. Ерма уымӕй уӕлдай, уӕддӕр ӕй зонӕм, нӕ уыцы адӕмӕн ис льготӕтӕ, алыхуызон ӕххуыс, куыд федералон, афтӕ республикон. 35 000 сомы онг сын ӕххуыс кӕны республикӕйы разамынд ӕмӕ сымах министрад. Уымӕй уӕлдай ма сӕ бон цавӕр ӕххуыс райсын у республикӕйӕ? Ер Афганистаны чи хӕцыд, уыдонӕн ма у ахӕм социалон ӕххуыс кӕнӕм, ӕмӕ мӕнӕ урсагау техобслуживание кӕй хонынц, нӕ, уый фӕдыл. О. Ер техобслуживание адӕймаг куы бафида, уымӕн йе рдӕг фӕстӕмӕ рбарвитӕм ӕхцайӕ. Ахӕм Уый дӕр у. Ӕмӕ-иу цас сысты уый? Иу Ну, рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ. Мин сомы, дыууӕ, фондз. Мин дӕр вӕййы, дыууӕ дӕр вӕййы. Уый цавӕр хӕдзар у? Ӕмӕ кӕс-ма, ам та гыццыл къуылымпыдзинад. Техобслуживание кӕй схуыдтай, уый фылдӕр у бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты фиддон. Фӕлӕ чидӕртӕ та хи хӕдзары цӕрынц. Афтӕ дӕр вӕййы. Ӕмӕ уӕд уыдонӕн сӕ цавӕр фиддонӕн се рдӕг раттут фӕстӕмӕ? Уыдонӕн не мбӕлы. Ахӕм не мбӕлы, о, ахӕм. Ӕмӕ уӕд иухуызон уавӕры нӕ хауынц. Дӕумӕ афтӕ нӕ кӕсы? Кӕсы. Дӕхимӕ гӕсгӕ, уӕддӕр сымах семӕ арӕхдӕр ӕмбӕлут, нӕ сӕ зындзинӕдтӕ сын иннӕтӕй хуыздӕр зонут. Дӕумӕ цӕмӕй фӕндид фӕкӕсын уыцы адӕммӕ, цӕмӕй баххуыс кӕнын? Цӕмӕй цы фӕзына? Мӕн лӕппу куыд загъта, чи нӕм ӕрбадзырдта, ӕхца, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй ма адӕймаг йӕхӕдӕг зоны, цы йӕ хъӕуы, нӕ? Кӕд ӕй йе нӕниздзинад хъӕуы, да, кӕмдӕр санаториймӕ ацӕуын, нӕ, кӕнӕ йӕ бинонтӕй чидӕр, нӕ, ӕвзӕр уӕззау уавӕры. Йӕхӕдӕг ӕй зоны, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕхцайы куы баххуыс кӕнӕм, уӕд уыдзӕни се ппӕтӕй хуыздӕр. Стӕй ма ахӕм фарста, сымахмӕ хауы ӕви нӕ? Ома, сӕ бинонтӕм цот куы хъомыл кӕнӕм, сӕ ахуырад дарддӕр куыд цӕуа, афтӕмӕй сын социалон рӕзты министрад ӕххуыс кӕны ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуынӕн? Уый нӕ фарстат нӕу. Сымах бӕрны нӕ? Нӕ, мах бӕрны нӕу. Мама ахӕм кӕронбӕттӕны фарста. Ныртӕккӕ уыцы фиддон ӕххуысы бӕрц у 30 000 сомӕй 50 000 сомы онг. Ер зӕгъӕм, хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕфылдӕр уыдзӕн. Уымӕн гӕнӕнтӕ ис? Сомӕй нӕ афӕлӕ 10 000, 10 000-ӕй загътам мах ӕмӕ Ӕппынкъаддӕр 10 000-ы? Ӕмӕ ӕппынфылдӕр та 50 000 сомы? 30 мин. 30? 30, о. Фӕлӕ мӕнӕ вӕййы тынг рынчын ӕмӕ йӕ цӕуын хъӕуы Мӕскуымӕ йӕхи дзӕбӕх кӕнын ӕмӕ уӕд афтӕ вӕййы ӕмӕ йын фылдӕр дӕр раттынц. Ӕмӕ уӕд искуы иу хатт афтӕ дӕр Искуы иу хатт, о, афтӕ дӕр рауайы. Фӕлӕ уӕддӕр хӕстӕгдӕр рӕстӕг Йосы фиддонты бӕрцӕн фӕфылдӕргӕнӕн уыдзӕни ӕмӕ кӕмӕй аразгӕ у? Уый махӕй аразгӕ нӕу точно, фӕлӕ. Ӕмбарын дӕ, фӕлӕ фӕлӕ о фӕрсгӕ кӕнын. Республикӕйы разамындӕй ӕви ӕмгуыст хъуамӕ кӕнат? Республикӕйы разамындӕй, ӕвӕццӕгӕн, у. Уымӕн нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ уавӕр кӕй аивдзӕн, стӕй ма нӕ режиссерты къорды дӕр афӕрсон, кӕд нӕм миййаг дзӕнгӕрӕг ис ӕмӕ уӕд уыдонмӕ дӕр байхъусӕм. Табуафси. Алло? Алло? Чидӕр нӕм ӕрбадзырдта, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, бастдзинад бынтон хорз нӕу. Алло? Алло. Хъусын дӕм, фӕлӕ ма кӕд гӕнӕн ис, уӕд хъӕрдӕрӕй дзур. Ӕз дзурын, ӕз дзурын Змейкӕйӕ. Дӕ ном ма нын бацамон дӕ хорзӕхӕй. Наталья Ивановна Колхиева. Я звонила, я свои номера телефона дала. Цы фарста дӕм ис, Наталья? Мӕнӕн ме фсымӕр лӕппу Афганистаны службӕ кодта. Считай, мӕнӕ ӕнӕкъахӕй дзы сризӕг. А? Кӕугӕ ма кӕ, фӕлӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд сабыргай дӕ фарста ратт. Ме фсымӕр лӕппу Афганистаны службӕ кодта. О. Дыууӕ хатты дзы больницӕмӕ бахаудта, Минскы больницӕйы фӕхуыссыди. Ӕмӕ? Ӕмӕ йын ӕппын ницы ӕххуыс ӕмбӕлы. Йӕ мад, йӕ мад 83 азы ма ноджыдӕр 16-аздзыд лӕппу фесӕфта. Ӕрыдоны сын Нина фехӕлди ртӕ лӕппуйӕ ӕмӕ ма Наталья, ӕз дӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй дӕ ӕххуыс хъӕуы, нӕ? Ӕххуыс мӕн нӕ хъӕуы, ме фсымӕр лӕппуйӕн мын Лӕппуйӕн, о. ӕххуыс бакӕнут йӕ мадӕн, йӕ мадӕн Ӕрыдоны цӕры. Ӕмӕ дӕ уӕдӕ афӕрсон, цалынмӕ специалист махмӕ ис, уыцы лӕппуйы гӕххӕттытӕ исчи министрадмӕ ӕрбахаста? А? Алло, уыцы лӕппуйы гӕххӕттытӕ исчи министрадмӕ ӕрбахаста? Алло, Наталья. Мыггагӕй ма йӕ бафӕрсут уыцы лӕппуйы мыггаг ӕмӕ ном. Никӕд, никӕд, никӕцӕй йӕм ницы йӕ нӕ зонын, мӕнӕ йӕ мӕхӕдӕг дзурын, нӕхимӕ куы рбацӕуы мӕнмӕ, уӕд йӕ тӕригъӕдӕн мӕ зӕрдӕ фӕцӕйтоны. Наталья, дӕ мыггаг ма нын схъӕр кӕн иу хатт. Наталья, дӕ ном загътай, фӕлӕ дӕ мыггаг та кӕмӕй у? Колхиева Наталья Ивановна, не фсымӕр лӕппу, мӕ хӕрзӕфсымӕр Бамбӕрстон дӕ. Наталья, ерма мӕнӕ байхъусӕм де мном специалистмӕ ӕмӕ йӕ ӕрдӕбон дӕр загъта. Фыццаджыдӕр министрадмӕ хъӕуы рбахӕссын гӕххӕттытӕ. Гӕххӕттытӕ. Лӕппу рынчын кӕй у ӕмӕ йӕ дзӕбӕх кӕнын кӕй хъӕуы, уый тыххӕй. Кӕнӕ зын уавӕры кӕй бахауди, уый ӕвдисӕн гӕххӕттӕ. Ома, Наталья, гӕххӕттытӕ дӕ ӕрӕмбырд кӕнын хъӕуы ӕмӕ сӕ фӕхӕццӕ кӕнын министрадмӕ. Министрадмӕ. Ӕмӕ ныр дӕ телефоны номыртӕ дӕр нӕм ис, дӕ мыггаг дӕр загътай, дӕ ном, ӕмӕ куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй сымах уыцы фарстамӕ уӕ хъус ӕрдардзыстут, ӕмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг телефонӕй аныхас кӕндзыстут ӕмӕ иу хъуыдымӕ ӕрбацӕудзыстут. Бузныг, Наталья, кӕй нӕм ӕрбардзырдтай, уый тыххӕй. Наталья, дӕуӕн дӕр бузныг, абон кӕй ӕрбацыдтӕ, рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ зын уавӕры чи бахауд, ӕцӕгӕйдӕр уыцы адӕм ӕххуысхъуаг сты ӕмӕ уӕлдай ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ нырма ӕрыгӕттыл нымад сты. Ӕрыгон лӕппутӕ уырдӕм ацыдысты ӕмӕ цы зындзинӕдтӕ федтой, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, рӕхджы нӕ ферох уыдзысты, уӕвгӕ бынтондӕр никуы. Ӕмӕ иугӕр паддзахады сӕраппонд се нӕниздзинад фӕцудыдта, иугӕр сӕ цард раттыныл нӕ ауӕрстой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыдон уӕлдай ӕххуысхъуаг сты ӕмӕ кӕй кусут, баххуыс кӕныныл сын, уый тыххӕй уын бузныг. Уӕ къухы бирӕ ӕфтӕд. Бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр. Ныр та цалдӕр минуты уыдзӕн рекламӕ. Рекламӕйы фӕстӕ та аныхас кӕндзыстӕм рагон ирон бӕрӕгбоныл. Тутыртӕ. Ацы бӕрӕгбоны тыххӕй кӕд бирӕтӕ фехъуыстой, уӕддӕр ӕй кӕм ӕмӕ куыд бӕрӕг кӕнынц, уый се ппӕт нӕ зонынц. Афтӕмӕй та йын цы ахадындзинад ис, уый ацӕргӕ адӕм ӕмӕ ахуыргӕндтӕй хуыздӕр ничи зоны. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, рӕстӕг алцыдӕр йӕ бынаты ӕвӕры. Афтӕ 2010 азы бӕлвырд организацитӕ сног кодтой ацы бӕрӕгбон. Бӕрӕг ӕй кӕнынц ацы аз дӕр. Бӕрӕгбоныл ӕмӕ йӕ раст куыд кӕнын хъӕуы, ууыл уыдзӕн нӕ абоны ныхас дӕр. Не студимӕ ӕрбахуыдтам хабӕрттӕ иттӕг хорз чи зоны ӕмӕ сӕ сыххӕст кӕныныл чи архайы, уыцы адӕмы. Туаты Руслан, Иры Стыр Ныхасы сӕрдары хӕдивӕг ӕмӕ Касаты Аслӕнбег, ӕхсӕнадон архайӕг. Алы боны гас нӕм цӕут. Ӕмӕ уал, ӕвӕццӕгӕн, хистӕртӕй райдайдзынӕн. Нӕ, Руслан, кӕд сымах бакуыстат сног кӕныныл, уӕд Руслан уӕддӕр фӕлтӕрджындӕр у ӕмӕ махӕй бирӕ фылдӕр зоны. Руслан, ӕрдӕбон дӕр ӕй хуымӕтӕджы нӕ загътон, ацы бӕрӕгбонӕн стыр ахадындзинад уыди. Уӕвгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕз ӕй куыд зонын ӕмӕ ӕмбарын, афтӕмӕй ног азы рцыд дӕр тутыртӕй нӕма цыди. Рӕдийын? Уый цӕмӕ гӕсгӕ ӕз дын дӕ ныхас ӕмбарын, уымӕн ӕмӕ мӕхи зӕрды дӕр уыди, зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, нӕ рагфыдӕлтӕ Ног аз нымадтой мӕнӕ ӕртӕ боны фӕстӕ, цалдӕр боны фӕстӕ куыд уыдзӕнис, дыууӕн фыццӕгӕм тӕргай Хур уалдзӕджы рдӕм Иухуызон ӕхсӕв ӕмӕ бон куы баиу вӕййынц, иухуызон куы вӕййынц, уӕд ныр дӕр ма йӕ бирӕ паддзахӕдтӕ дӕр афтӕ кӕнынц. Фӕлӕ ну цыбыргондӕй мӕ фӕнды райдайын йӕ фыццаджыдӕр йӕ куыдӕй зонынц адӕм тутыры, зӕгъгӕ, уомӕй ӕмӕ йын ис ахӕм ну, ӕрхъуыдыдзинад ӕви куыд, куыд ӕй схона лӕг. Кӕддӕр, дам, тутыр йӕхи Эдимӕ фосы бардуагимӕ хъӕбысӕйхӕцӕг скодта. Фӕлвӕраимӕ? Фӕлвӕраимӕ, хо. Ӕмӕ хъӕбысӕйхӕцӕг скодта ӕмӕ йын ӕнӕнхъӕлӕджы йын цыма рауади, афтӕмӕй йӕ галиу цӕст акъахта. Йе нгуылдз фӕцавта. Мӕ хомӕй фӕстӕмӕ, дам, ныр фосмӕ бирӕгътӕ куы фӕцӕуынц, тутыртау бирӕгъты бардуаг, уӕд бацӕуынц галиуырдгӕй, уӕд, уӕд сӕ нӕ уыны, зӕгъгӕ. Йӕ радимаг бӕхыл дӕр куы фӕбады, уӕддӕр галиуырдыгӕй бады. Бӕхтӕ дӕр афтӕ ахуыр сты. Ну, Хуыцау бахизӕд, ӕвзӕр хабар ма цот, йеддӕмӕ хизгӕ дӕр ракӕны, хорз хабар бадгӕ галиуырдыгӕй. Науи та хӕр бирӕ ныхӕстӕ дзурӕн ис, фӕлӕ йӕ сӕйрагдӕр ныхӕстӕ мӕ зӕгъын фӕнды уыдонӕй. Нарты кадджытӕй райдайӕм нӕ рагфыдӕлтӕй, уӕддӕр Тутыр дӕр, дам, семӕ. Хӕлар цард кодта, ӕмхиц уыдис Нарты кадджыты адӕмимӕ. Ӕмӕ сын гӕнӕн ӕмӕ амалӕй хуыздӕр кодта. Уымӕн дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕн ис, Нарты кадджыты цы аргъӕуттӕ ис, мӕ радзырдтӕ ис, уыдонӕй Сӕууайы дӕр бирӕгъы хсырӕй схъомыл кодтой. Естуе Нарты Сосланы куы фысыммӕ хъавыдысты, уӕддӕр зонут ӕй уӕхӕдӕг, Слан дӕр нӕма бауадздзӕн исайын, уӕддӕр дӕнджер бӕлӕгъы бирӕгъы хсыртӕ ныккодтой, ӕрмӕст ын гыццыл нӕ фӕфаг чидӕр ӕй фӕсайдта. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы бирӕгъ афтӕ кадджын цӕмӕн уыди? Ома кадджын нӕ уыдис, фӕлӕ Тутыр... Ӕви дзы тӕрсгӕ кодтой ӕмӕ уымӕн? Тӕрсгӕ дзы кодтой ӕмӕ Тутыры хорзӕх кӕй уыдаид, уӕд уыдтам-иу Тутыр мӕнӕ ацы адӕймагӕн мӕ зӕрдӕ хорз зӕгъы ацы фыййӕуттӕн, ацы фосы хицауӕн, уӕд дам-иу бирӕгъы дзыхты дуртӕ бакодта ӕмӕ-иу не фосмӕ не внӕлдтой. Фӕлӕ адӕм уомӕ гӕсгӕ йӕм тынг табу кодтой ӕмӕ мӕнӕ йӕ кувӕн къуыритӕ дӕр куы райдайынц, уӕд йӕ фыццаг бон бирӕтӕ ӕппын комдарӕн бирӕтӕ Уый дӕр дызӕрдыггаг фарста, нӕ? Дӕ ныхас дын айстон гыццыл бахатыр кӕн. Иутӕ программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ алы адӕмимӕ нын фӕныхас кӕнӕм зондагур. Ӕмӕ иутӕ афтӕ зӕгъынц, ома ацы къуыри райдыдта мархоимӕ иумӕ, иннӕтӕ та афтӕ зӕгъынц, ома кӕнӕ аивгъуыдта, фӕци, кӕнӕ та уыдзӕн ног къуыри. Ома иу хъуыдымӕ нӕ цӕуынц адӕм дӕр. Бӕлвырддӕр кӕд у ацы къуыри? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы ацы къуыри. Стӕй уӕд афтидмӕ мӕн ӕз нӕ дӕн, Хуыцау нӕ дӕн, Хуыцау ӕрвыст адӕймаг дӕр нӕ дӕн, фӕлӕ нӕ рагфыдӕлтӕй хой баззадис. Мӕнмӕ ис тынг зӕронд къӕлиндартӕ ӕмӕ сегасы дӕр их афтӕ. Фыццаг райдайы комбӕттӕнӕй куы райдайынц мӕ фыццаг къуыри, уӕд дзидза хӕрӕн ис, уый фӕстӕ райдайы урсы къуыри, сӕрфкъахӕнтӕ, ӕмӕ сӕрфкъахӕнты хуыцаубоны уӕд ком чи дары, уыдон хуыцаубоны дӕр уже цӕхтмӕ дӕр нал ӕвналынц, урссагмӕ нал ӕвналынц. Фӕлӕ уый фӕстӕ та уӕд райдайы тутыры бонтӕ. Ӕмӕ йӕ ахсджиагдӕр сты йӕ фыццаг бон, нӕ дын зӕгъын, фыццаг бон, о, ӕртыккаг бон кой мӕм уыдзӕнис, фӕлӕ фыццаг бон ӕппындӕр, дам, нӕлгоймӕгтӕ дӕр, сылгоймӕгтӕ дӕр ком фӕдарынц, хӕргӕ дӕр нӕ кӕнынц. Дыккаг бон Уастырджимӕ Уастырджийы номыл дарынц ком, сылгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕ. Сылгоймӕгтӕ та ком дарынц сӕ ӕфсымӕрты цардамондӕн. Ком дарыны кой скодтай, ӕмӕ нӕм ис интервью дӕр наукон кусӕджы. Ӕмӕ куыд кӕсы, афтӕмӕй, куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй уӕ ныхас кӕрӕдзиуыл бады, фӕлӕ ма уымӕ дӕр байхъусӕм. Кӕд дзы миййаг кӕнӕ зонд райсдзыстӕм, кӕнӕ та цӕимӕ дӕр разы уыдзыстӕм, нӕ уыдзыстӕм, уӕд ууыл дӕр нӕ ныхас акӕндзыстӕм. Табуафси. Бӕрӕгбон цыди иу къуырийы бӕрц, фӕлӕ джы уӕлдай ахсджиаг уыди фыццаг ӕртӕ боны. Мархо дардтой уыцы ӕртӕ боны. Фыццаг бон мархо дардтой нӕлгоймӕгтӕ ӕртӕаздзыд лӕппуйӕ байдаймӕ фыдӕлтыккон зӕронд лӕг. Гыйонг чидӕриддӕр нӕлгоймаг уыдис хъӕуы, уыдон-иу ныхасмӕ ӕрӕмбырд сты ӕмӕ-иу ахӕм зырзӕугӕ кадӕггӕнджытӕ фыдӕлтӕн сӕ рӕсугъддӕр, сӕ зынгӕдӕр, сӕ кадджындӕр таурӕгътӕ ӕмӕ кадӕгтӕ хъисын фӕндыры сагъдмӕ кодтой. Дыккаг бон мархо дардтой Уастырджийы тыххӕй. Нӕлгоймӕгтӕ иууылдӕр стырӕй чысылӕй. Сылгоймӕгтӕй дӕр фырттӕ кӕмӕн уыди, уый йӕ фырты тыххӕй дардта мархо. Фырттӕ кӕмӕн нӕ уыди, Бастдзинад цыдӕр кодтам, ӕвӕццӕгӕн, кӕронмӕ нӕ айхъуыстам. Фӕлӕ ма Алан уый дӕр дзырдта, ӕмӕ-иу кодтой цӕкуытӕ дӕр. Лӕппу кӕмӕн райгуырди, уыцы аз уымӕн кодтой куывдтӕ Тутыры кувӕн къуырийы. Цӕмӕн афтӕ уади, Руслан? Цӕкуытӕ та уый тыххӕй ком куы дарой, уӕд ӕндӕр хӕрӕн нӕ уыди мӕ зырна кодтой, цӕкуытӕ кодтой, нартхоры ссадӕй кас кодтой. Ӕмӕ сӕ кӕрӕдзимӕ та цӕмӕ ӕппӕрстой цӕкуытӕ? Уый дӕр дзы уыди. Уый та чи куыд ӕрхъуыды кодта, уымӕ гӕсгӕ. Ага, хъазӕн хуызы уыди, нӕ? Аслан, уӕдӕ дӕу та бӕстондӕрӕй ӕрдзурын хъӕудзӕн. Ӕрдӕбондӕрӕй загътон, ацы бӕрӕгбон афтӕ парахатӕй бӕрӕг кӕнын ӕмӕ йӕ сног кодтой, зӕгъӕн ис, нудӕсӕм азы. Чи йыл бакуыста ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрд уыцы хъӕппӕрис, ома бӕрӕгбон хъӕуы сног кӕнын ӕмӕ йӕ бӕрӕг кӕнын? Фарон ацы бӕрӕгбон нудӕсӕм аз. Нудӕсӕм фарон нын мӕнӕ ацы низы тыххӕй нӕ рауадис, фӕлӕ нудӕсӕм аз ацы бӕрӕгбон сног кӕнӕм, зӕгъгӕ, уыцы хъуыды ӕрцыдис нӕ республикӕйы фӕсивӕды ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры разамындмӕ Хъайтыхъты Аслан ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Тъехты Эльбрус. Уыдон мӕ хӕлӕртты уӕвгӕйӕ ӕрбахаттысты кӕрӕдзи фарсмӕ Тамбалау ӕмӕ ацы бӕрӕгбон сног кӕнӕм. Цӕмӕн тутыртӕ? Уымӕн ӕмӕ ирон бӕрӕгбӕттӕ се ппӕты дӕр куы райсӕм, цыдӕриддӕр нӕм бӕрӕгбонтӕ ис, уӕд, уӕд дзы ӕрмӕстдӕр тутыртӕ ис рахӕссӕн ӕхсӕнадмӕ, ома тутырты бӕрӕгбон ис равдисын циндзинад дӕр, ерыстӕ дӕр, ирондзинад дӕр, уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, Уастырджимӕ кувӕн къуыриты афтӕ дӕхи нӕ равдис, ном ӕндӕр ахастытӕ ис. Ам иуылдӕр Ам та мӕнӕ Ног азы куыддӕриддӕр вӕййы цин, цины бӕрӕгбон, ома бӕрцӕй, фӕлӕ дӕхи равдисын дӕ бон у кафты дӕр, зарды дӕр, ӕндӕр цавӕрдӕр хорз хабӕртты дӕр. Ӕмӕ уый тыххӕй сфӕнд кодтам, цӕмӕй ирон адӕммӕ дӕр уа хъӕуккаг фӕсивӕд, горӕты фӕсивӕд, культурӕйыл дӕр кӕм сахуыр уой, уынгӕ дӕр ӕй кӕм фӕкӕной, стӕй фидӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрыгонӕй ничи зайы, сывӕллон йӕ райгуырдӕй йӕ кӕроны бонтӕм зӕронд кӕны. Бонтӕ ӕмӕ минуттӕ ӕфтгӕ кӕнынц, мӕ куы базӕронд, уӕд цы радзура йӕ кӕстӕртӕн, мӕнӕ йой уыдис, зӕгъгӕ. О, зӕй, тынг хорз ӕмбарын, рацӕудзӕн ма иу дӕс, 20 азы, дӕсмӕ 20 азы ма бирӕ цыдӕртӕ сӕфт ӕрцӕудзысты, ныр куы фесӕфтысты, уӕд ма уӕд та кӕй хъӕудзысты. Фӕлӕ уӕддӕр абон нӕ бон цӕуыл у бакусын, ууыл хъуамӕ бӕстонӕй ӕнгомӕй ӕмӕ биноныгӕй кусӕм. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, о, зӕгъын хъӕуы уый дӕр ӕмӕ нӕ размӕ уыдис цавӕрдӕр цӕлхдуртӕ, кӕйдӕрты нӕ фӕндыдис, цӕмӕй ацы бӕрӕгбон конд ӕрцӕуа, уыдоны схонын ирондзинады патриоттӕ, дыкъӕдзыгты, мӕнӕ къӕдзыгтӕ дыууӕрдыгӕй дӕр. Фӕлӕ ницы бахъуыд. Ӕмӕ сӕ аххос кодтой, цӕмӕ ныхмӕ уыдысты? Нӕ йӕ зонын. Ой, нӕ зонын, фӕлӕ Хуыцауы цы фӕфӕнды, уый цыфӕнды уавӕр дӕр конд ӕрцӕудзӕнис. Фӕлӕ кӕмӕ цы фӕндтӕ ис, сӕ бар сӕхи, махмӕ цы фӕнд ис, уым ӕвзӕрдзинадӕй ницы ис, никӕй фыдкой дзы кӕнӕм. Мӕ мады цӕмӕй афӕрсон, Аслан, нудӕсӕм азы бӕрӕгбон куы сарӕзтат, уӕд проспекты, парчы ӕмӕ горӕты сарӕзтат 15 тематикон фӕзыны. О, ирон театр. Ӕмӕ уыдон хорз у. Ныр цыбырӕй уал, ныр цас уыдзысты? Ныртӕккӕ дӕр бӕрӕг кӕнут? Ныртӕккӕ мын хуыцаубон уыдзӕнис дыууын фыццӕгӕм мартъийы. Тематикон фӕстӕ фӕкъаддӕр уыдзысты, уымӕн ӕмӕ куы арӕзтам нудӕсӕм азы, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нырма нӕхӕдӕг дӕр биноныгӕй нӕ зыдтам, бӕлвырд куыд кӕнгӕ у, уый. Уӕд нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты нӕ республикӕйы зындгонд ахуыргӕндтӕ Тахъазты Федар ӕмӕ Хъуыссӕты Зӕлинӕ. Уыцы дыууӕ адӕймаджы комкоммӕ тутыртыл кусынц, ахастытӕ куыд ӕмӕ цы кӕнгӕ сты, уый зонынц ӕмӕ нын ӕй куыд бацамыдтой, афтӕ скодтам. Ӕмӕ ир мӕн ӕрдӕбон Алан ныр радзырдта, ӕмӕ ӕз Аланимӕ разы нӕ дӕн, уымӕн ӕмӕ ӕз фылдӕр Тахъазты Федар цы наукон куыст скодта, уый ууыл мӕ зӕрдӕ дарын, уымӕн ӕмӕ уый у биноныгдӕр. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, стӕй мӕ амфамблай цы къорд и, уыдонмӕ дӕр. Ӕмӕ тематикон фӕстӕ фӕкъаддӕр кодтам. Йе рдзы уӕд нӕ уыдис ахӕм фӕз, куыд ирон къуымӕл, ирон бӕгӕны куыд фыцгӕ, уый кӕм феной, ахӕм куырдадзимӕ, мӕнӕ мигӕнӕнтӕ кӕмӕй фӕкӕнынц. Ома, уӕддӕр ӕрмдӕсныйадимӕ. Ӕрмдӕсныйадимӕ, о. Ацы аз ӕрмдӕсныйад дӕр уыдзӕнис, къуымӕл дӕр уыдзӕнис, стӕй дзы цыдӕриддӕр уа, уыдон иуылдӕр уыдзысты лӕвар. Сӕ куы йӕ. Мӕ ныхас гыццыл ӕндӕрхуызон уыди. Уый ӕнӕмӕнг хъӕуы, Руслан мӕнмӕ гӕсгӕ мемӕ сразы уыдзӕн. Уыцы ӕрмдӕсныты равдыстыты ӕмӕ дӕхи бон архайын кӕм у, уыдон иттӕг хорз сты. Фӕлӕ иугӕр бӕрӕгбон сног кӕныныл архайӕм, уӕд ын, ӕвӕццӕгӕн, амонын дӕр хъӕуы. Йӕ мидис, куыд кӕнгӕ у, дӕ рацыд, дӕ бацыд, дӕ цыд кӕцырдӕм уа, цы кӕнгӕ у. Фенын хорз у, фӕлӕ дзы йе рзӕгъӕм фӕткӕвӕрд, бӕрӕгбоны фӕткӕвӕрд, ӕмӕ дзы мӕ бон архайын уыдзӕн? Уый цавӕр фӕлгӕты дӕ бафӕнда архайын, уымӕ гӕсгӕ комкоммӕ кӕд бӕрӕгбонмӕ бар дара, зӕгъӕм, дӕ бон у зарын, кафын, уӕд уыдзӕнис ахӕм фадӕттӕ. Фӕлӕ ис вӕййы Ома мах кӕнӕм бӕрӕгбоны хуызы. Бӕрӕгбоны хуызы. Ӕмӕ йе зӕгъӕм лекцийы хуызы та. Кӕмдӕр ӕрбадӕн ис, нӕ йӕ зонын, зӕгъӕм, нӕ тутыры тыххӕй ницы зонын. Йе ркӕмдӕр ӕрбадӕн уыдзӕн ӕмӕ байхъусын хистӕрмӕ, кадӕггӕнӕгмӕ, исты ацӕргӕ адӕймагмӕ ӕмӕ мын тутырты бӕрӕгбоны тыххӕй, йӕ ахадындзинады, йӕ нысанты тыххӕй чи радзурдзӕн. Ацы фӕзы ӕрбадӕн нӕ уыдзӕнис, фӕлӕ уый хыгъд Тутырты тыххӕй сӕрмагондӕй конд ӕрцыдысты брошюрӕтӕ. Мӕ уыдон кӕй хъӕуой, уыдон нӕ сӕ байуардзысты. Ома, цы нысан кӕны тутыр, цы нысан кӕны тутыры чиныг, тутыры фырк ӕмӕ уым ис бирӕ цавӕрдӕр фӕзилӕнтӕ. Уыдон кӕм фыст сты, ахӕм брошюрӕтӕ сӕрмагондӕй конд ӕрцыдысты. Уымӕн ӕмӕ ахӕм фӕзы, зӕгъӕм, хистӕрты куы сбадын кӕнӕм, уӕд иуырдыгӕй хъазт уыдзӕнис, иннӕрдыгӕй зард уыдзӕнис, мӕ хистӕртӕ сӕ хъӕлӕбайӕ дӕр нӕ хъуысдзӕнис, стӕй сӕм уыйбӕрц хъусӕг дӕр нӕ уыдзӕнис, уый мӕ хъуыды у. Фӕлӕ хицӕнӕй нӕ бон у скӕнын ахӕм фадат, зӕгъӕм, мӕнӕ стыр ныхасы бындурыл баныхас кӕндзыстӕм, скӕндзыстӕм хъусынгӕнинаг телеуынынад уа, интернеты фӕрцы уа. Мӕ сӕрмагонд бон, мӕ Руслан уа, йӕ ӕмкусджытӕ уой, аудитори. Ӕмӕ ныртӕккӕ уӕдӕ хистӕры дӕр бафӕрсӕм. Руслан, дӕумӕ та куыд кӕсы? Иугӕр бӕрӕгбон у, уӕд бӕрӕгбон хистӕрӕй дӕр фидауы, кӕстӕрӕй дӕр. Ӕмӕ йе рзӕгъӕм, уый мӕ хъуыды у. Йе рзӕгъӕм, бӕрӕгбоны фӕзыл рабадтысты. Стыр фынг дӕр ма уӕд, нӕ фӕлӕ хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕртӕ, ӕмӕ мӕ фӕндыр бацӕуын ӕмӕ сымахӕй зонд базонын. Иугӕр бӕрӕгбон уӕдӕй ахӕм хуызы дӕр скӕнӕн ис. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Хистӕртӕн дӕр ӕнӕ кӕстӕртӕй цард нӕй, кӕстӕртӕн дӕр ӕнӕ хистӕртӕй цард нӕй. Хъуамӕ кӕрӕдзи ӕмбарӕм. Ӕмӕ иу хистӕр дӕр ахӕм нӕ уыдзӕнис, уым чи уа, уый йӕ зонддзинӕдтӕ чи бавгъау кӕна, иу ахӕм. Фӕлӕ ма мӕм иу ахсджиаг фиппаинаг ис. Абоны бон кӕд ну, зонӕм ӕй Тутыр бирӕгъты бардуаг у, нӕ? Ныр сахары цӕргӕ мах бирӕгътӕй нӕ тӕрсӕм, фӕлӕ Уым йӕ хъуыды, мӕнӕ Аслан рӕстӕ фӕдзуры, ӕмӕ йӕ хъуыды дардыл у. Тутыр афтид бирӕгъты бардуаг нӕу, фӕлӕ ма мӕнӕ куыд загъта, ацы Тутыры бонты нӕ, уӕвгӕ дӕр ӕртыккаг боны, йӕ ахсджиагдӕр боны, уым дуне диссӕгтӕ фӕдзурӕн ис. Уым сывӕллӕттӕн, чызджытӕн сӕ хъустӕ дӕр хъуссӕджытӕ фӕхонг кӕнынц. Стӕй уӕд мӕнӕ куыд загъта, цӕстцыд ма кӕной, ахӕм чингуытӕ тӕрсынц, се фцӕгготыл багоп кӕнынц. Стӕй уӕд нӕлгоймӕгтӕ раджы, тынг раджы, хӕргӕ дӕр нӕ бакӕнынц, афтӕмӕй хъӕдмӕ ацӕуынц. Ӕмӕ цы хъӕддзау ма ракалой, уыдонӕй скӕнынц къӕбӕлӕй, саггойы хъӕдӕй, зӕбуджы хъӕдӕй, фӕрӕтӕй, похцийӕ, алцыдӕр. Ӕмӕ уыдон нымад-иу цыдысты Фидар. Фидардӕр бирӕ фӕуыдзысты. Стӕй ма йӕ ахсджиагдӕр мӕ зӕгъынц, фӕнды уый Тутыры сылгоймӕгтӕ дӕр-иу ӕнӕдзургӕ раджы сыстадысты ӕмӕ-иу Тутыры сынчытӕ рахиз дзаумайыл бакодтой кӕнӕ худӕн дӕр йӕ рахиз фарс. Мӕ уый та уый дзурӕг уыдис, уӕд ӕнӕзӕгъинӕгтӕ нӕ уӕндынц уыцы адӕммӕ, сывӕллӕттӕм, фылдӕр-иу сывӕллӕттӕм кодтой, фӕлӕ хистӕртӕн дӕр. Ӕмӕ йӕ кӕд нӕ рагфыдӕлтӕй нын хой баззадис, цӕмӕй нӕ хотӕ, не фсымӕрты, нӕ кӕстӕрты фӕдзӕхсӕм, ӕмӕ сӕм ӕнӕзӕгъинӕгты тых ма хӕццӕ кӕна, уӕд хой тыххӕй тыхджындӕр у, цӕмӕй йӕ зоной кӕстӕртӕ дӕр, алцыдӕр. Стӕй ма Тутыры тыххӕй ма-иу скодтой Тутыры гуыл дӕр. Уымӕн Аслан цы нӕ зоны, ахӕм нӕй. Ӕмӕ хой дӕр-иу скодтой сӕрмагондӕй фыдынд куыд у, афтӕ. Уый дӕр дзурӕг уыдис, цӕмӕй. тӕрсын кӕна, ӕнӕзӕгъинӕгтӕ хӕстӕг ма цой. Сылгоймӕгтӕн дӕр йӕ ном арӕх дзурын нӕ уыди, нӕ не мбӕлыди, зӕй куыд мбарын афтӕ, бирӕгъы бардуагӕй хуыдтой, нӕ? Тутыр къӕбылатӕ, бирӕгътӕ. Ома, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ рӕвдауӕн, цӕмӕй сӕм ма фӕхӕрам уа, къӕмдзӕстыг ма уа ӕмӕ сӕ ма бафхӕра, нӕ? Ӕмӕ иугӕр Тутыр къӕбылаты кой скодтон, уӕд ма Алан дӕр уыдоны тыххӕй дӕр дзуры, ӕмӕ кӕддӕра цы радзурдзӕн, уымӕ дӕр байхъусӕм. Таурӕгътӕм гӕсгӕ, Тутыры фӕлгонц у ахӕм. Тутыр у бӕрзонд лӕг, сырхцъар, рихиджын. Тутырӕн ис стыр бирӕгъ, цъӕхӕй хонынц. Ӕмӕ уыцы бирӕгъмӕ та ахӕм миниуӕг ис, ӕмӕ Тутыры исчи Тутыры бӕрӕгбоны рӕстӕджы исты ӕгъдӕуттӕй раст не скодта, уӕд-иу Тутыр фӕзырдта цъӕх асумӕ ӕрӕмбырд кӕ бирӕгъты. Ӕмӕ-иу азылди бирӕгътыл, ӕмӕ-иу ӕм ӕрӕмбырд сты. Ӕмӕ-иу сын уӕд загъта, ацӕут мӕ хӕумӕн, хӕумӕн йӕ фос ныццӕгъдут, ӕгъдау куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кӕны. Кӕннод нӕуи дӕр исчи кӕд раст митӕ нӕ кӕны, уӕд-иу сыл йӕ куыйты сырдта. Фылдӕр адӕм фысфос дардтой, ӕмӕ цӕмӕй сӕ фос бахизой тутыры куыйтӕй, фӕсномыг афтӕ хуыдтой бирӕгъты. Уый тыххӕй худ райстой ӕмӕ-иу джы дур нывӕрдтой ӕмӕ-иу ӕй бабастой. Ӕмӕ-иу уӕд нымад цыди тутырӕн, тутыры куыйтӕн, бирӕгътӕн сӕ зых баст у, ӕмӕ фосы сур кой уӕддӕр ӕм нӕ февналджысты. Фӕлӕ стӕй уыцы бон куы ссӕуа, уӕд ын хъуамӕ йӕ райхалой йӕ худӕн, йӕ ком райхалой ӕмӕ дур сисой, кӕннод бирӕ хормаг амалджын. Ӕз ма йыл бафтауинаг дӕн, йӕ фыййӕуттӕ рӕттӕ дӕр нӕ дардтой. Ӕмӕ уый та цӕмӕ гӕсгӕ? Уый дӕр уымӕ гӕсгӕ, цымӕ мӕнӕ ӕгъдау кӕнынц, мӕ фосмӕ хӕстӕг бацӕуой, зӕгъгӕ. Ӕддӕмӕ худ-иу бабастой, уый дӕр бӕлвырд у, фӕлӕ ма-иу ӕнӕ ронӕй цыдысты ронбӕгъд. Ӕхсызгон у. Ӕхсызгон ма мын цы у, уый зоныс, нӕ ныхас кӕмӕдӕр цымыдисаг фӕкасти ӕмӕ нӕм ис дзӕнгӕрӕг чидӕр ӕрбадзырдта ӕмӕ йӕм фарстатӕ ис. Алло. Алло, изӕртӕ хорз, изӕртӕ. Кӕй изӕр уый хорзӕх. Дӕ ном ма нын схъӕр кӕ дӕ хорзӕх. Дзӕбӕхӕй цӕр, Тадтаты Юрий, Тадтаты Юрий, дзӕбӕхӕй цӕр. Мӕнӕ Русланмӕ хъусын, Асланбегмӕ хъусын. Мӕ хорз ӕгъдауджын лӕппутӕ сты. Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Мах дӕр исмӕ искуы скӕной иу стыр клубы. Мӕ уыдӕм цӕуой любой возраст дӕр. Мӕ ирон хабӕрттӕ парахат кӕнын та хъуыды кӕной адӕм. Любой возраст дӕр. Ма ахуыр кӕнын, знаешь, как ӕхсызгон мын уыдон ус хабӕрттӕ куы зонын баланс. Вот сӕм искӕм сӕм афтӕ хотя бы искӕй клуб куы да. Ен афтӕ иу на 50 человек или на 23 человек. Мӕ ирон ӕгъдӕуттӕ хорз бахъуыды кӕнӕм, мӕ сӕ зонӕм. Хорз, бузныг, бузныг, Юри. Куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй канд Юримӕ ныхас цымыдисаг нӕ фӕкасти, ӕмӕ йӕхӕдӕг куыд фарста, ӕз дӕр уын уыцы фарста радтон. Ныртӕккӕ цы дзурӕм, уыдонӕй бирӕтӕ уыцы информаци бирӕтӕ нӕ зонынц. Ӕмӕ йӕ ды загътай, ома мах нӕ мыхуыр кӕндзыстӕм, байуардзыстӕм, ома цавӕрдӕр ахуырадон ӕрмӕг байуардзыстӕм. Фӕлӕ Уый размӕ дӕр стыр ныхасимӕ ныхас кодтам, ӕмӕ куыд уӕм кӕсы, хуыздӕр нӕ уаид исты саразын? Афтӕ фӕткмӕ гӕсгӕ фембӕлдтытӕ, ӕмбырдтӕ ӕмӕ уым рухстауӕн, амонӕн, ӕгъдӕуттӕ амонӕн куыст кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ о Руслан ӕмӕ Дакарӕн йӕ хистӕртӕ уыдон хорз зонынц. Аслан, дӕуӕн дӕ цӕрӕнбон бирӕ ӕгъдӕуттыл фидар хӕцыс ӕмӕ сӕ иннӕтӕн дӕр ӕмбарын кӕныс. Фӕлӕ, хъыгагӕн, уӕлдайдӕр горӕты цӕрджытӕн, мӕхи дӕр сӕм бафтаудзынӕн, мах гыццыл зондхъуаг стӕм, махӕн хъӕуы амонын, цӕмӕй нӕ рох ма уой ӕмӕ цы зонӕм, уый уыцы зондыл та ма ноджыдӕр ӕфта. Куыд уӕм кӕсы, фарста дӕр уый у, нӕ хъӕуы саразын цавӕрдӕр Ага, фембӕлдтӕ сӕ саразӕм, курсытӕ, цӕмӕй ирон бӕрӕгбӕтты тыххӕй уым дзурӕм ӕмӕ сӕ амонӕм. Жанна зӕгъдзынӕн, кӕд, кӕд мӕнӕн бар ис хистӕртӕн, Дӕуӕй райдайӕм хистӕрӕн. Уӕвгӕ, стыр ныхасы раздӕр нӕ низтӕ бахъыгдардтой, мӕ уыйбӕрц фадаттӕн нӕй адӕм ӕмбырд кӕнын. Уеддӕмӕ раздӕр ахӕм скодтам алы къуыри иу хатт изӕры адӕмӕн фадат куыд уа фӕскуыст дӕр бацӕуын. Ӕмӕ иу мӕнӕ цы дӕриддӕр хъӕуы бӕрӕгбӕтты тыххӕй радзурын, ӕгъдауы тыххӕй, мӕ уымӕ гӕсгӕ афтид мах нӕхӕдӕг нӕ дзырдтам, фӕлӕ ӕрбахуыдтам-иу мӕнӕ ахӕм разагъды лӕгтӕ, мӕнӕ Аслан кӕй куы скодта, Федар дӕр нӕм-иу уыди бирӕ лӕгтӕ, бирӕ адӕм-иу ӕрбахуыдтам, кӕцытӕ сын кастысты лекцитӕ, сӕ фӕрстытӕн сын дзуаппытӕ лӕвӕрдтой. Фӕлӕ мын ацы низты тыххӕй гыццыл фӕкъуылымпи куыст, фӕлӕ та куы фӕсабыр уа, табу кӕнӕм Хуыцаумӕ, ӕмӕ кӕд фӕуа, та уыцы ӕнӕмӕнгӕй Ӕмӕ йе зӕгъӕм, чи хъусы ӕмӕ базонын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон кӕдӕм ӕрбацӕуын у? Фрунзейы уынджы дыууын цыппӕрӕм бӕстыхаймӕ дыккӕгӕм уӕладзыджы. Ома стыр ныхас кӕм и, уӕхимӕ сарӕзтат, нӕ? Ӕмӕ уым мах алы фарстайӕн дӕр дзуапп ратдзыстӕм. Стӕй уӕвгӕ чингуыты дӕр сты. Мӕ хи чингуытӕн рекламӕ нӕ кӕнын, бирӕ чингуыты фыст сты. Мӕхи чиныджы дӕр фысты алы бӕрӕгбонӕн дӕр йе гъдау цы амоны, куыд кӕнгӕ у, сӕ бон кӕсын у. Чингуытӕ та кӕм ссарӕн ис? Уый дӕр ма иу фарста. Уымӕн ӕмӕ мах сахуыр стӕм нӕ Агънаты Гӕстӕны чиныгыл ирон бӕрӕгбӕтты, зӕгъгӕ, скъолаты дӕр йӕ рӕстӕджы уый амыдтой. Фӕлӕ йӕ зӕгъӕм, фылдӕр зонд райсын кӕй фӕнды, уыдон чингуытӕ кӕм ссарой? Тыртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕлӕ Маркусӕйы уынгыл уым чингуыты дукани ис, мӕ хом бирӕ мӕ хи чиныгӕн хӕрцыппӕрӕм рауагъд уыдзӕнис. Ӕртыккӕгӕм рауагъд уыдис Битарты лӕппуйы цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕмӕ алы библиотекӕйӕн дӕр фондз лӕвар балӕвар кодтой. Ӕмӕ сӕ бон библиотекӕмӕ дӕр цӕуын у алкӕмӕн дӕр, ӕмӕ ӕлхӕнын дӕр нӕ хъӕуы. Бацу, бакӕс, цы дӕ хъӕуы, хой, ӕмӕ та фӕстӕмӕ. Ома хатгай адӕймаг зонгӕ дӕр нӕ фӕкӕны, кӕм бакӕсон, зӕгъгӕ. Ныр ӕй базыдтам, ис чингуытӕ ӕмӕ сӕ кӕм ссарӕн ис. Аслӕнбег, дӕумӕ ма ахӕм фарстатӕ дӕр. Ды кӕд нырма ӕрыгон дӕ, уӕддӕр архайыс, ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, ӕфсӕддон-патриотон организациимӕ ӕмгуыст кӕныныл, дӕхӕдӕг дӕр архайыс ӕгъдӕуттӕ бахъахъхъӕныныл ӕмӕ сӕ рӕсугъдӕй дарддӕр хӕссынмӕ. Ис ма дӕм иу миниуӕг, ахуыр кӕныс ирон ӕвзагыл. Ома, кусыс фӕсивӕдимӕ, фылдӕр фӕсивӕдимӕ, нӕ фӕсивӕд ӕмӕ сывӕллӕттимӕ. Мӕ ныхас та цӕуыл у? Ахуыр ӕрмӕст, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзаг ӕмӕ литературӕ зонынӕй нӕу. Уыцы ахуырты, уыцы фембӕлдтыты рӕстӕг сывӕллӕттӕн фӕамоныс бӕрӕгбӕтты тыххӕй дӕр? Ӕнӕмӕнг. Мӕнӕ ӕз дӕр иу афӕдзы бӕрц нал куыстон йе ацы низы тыххӕй, фӕлӕ та мӕнӕ йе сног уыдзысты йе группӕ къорд ӕмбырд кӕнын. Иу фондз адӕймаджы ма мӕ хъӕуы, фӕлӕ куы куыстон бӕлвырдӕй, уӕд дзы ӕнӕмӕнг уыдис иу урок ӕвзаг, иу урок литературӕ, иу урок та традицион ӕгъдӕутты тыххӕй. Ӕмӕ фыццаг мӕхи хъуыдыйы уыдис хонын хистӕрты, фӕлӕ дыууӕ лӕгмӕ бахатыдтон, зӕгъын ма ӕрбацӕут, ӕмӕ цӕмӕй чи мӕм хъусы, уыдон афтӕ ма зӕгъой, ӕри та хылычъи хуызӕн, цы мбары мӕнӕн цы зонд калы. Ӕмӕ бацыдтӕн ӕмӕ мын афтӕ зӕгъынц, О, ер мӕ рӕстӕг еуыл сафон, нӕ мӕ вдӕлы, кӕд мӕ сын, зӕгъын, машинӕ дӕр дӕ ласдзӕнис хӕдзармӕ дӕр, хӕдзарӕй дӕр. Зӕгъын, цы дзурай дын, мӕхӕдӕг хӕсдзынӕн мӕ бакӕс, мӕ радзур, цӕмӕй ӕрчъынамӕ мын нӕ куы загътой, уӕд ахъуыды кодтон, ӕмӕ уӕдӕ ӕз дӕр мӕхӕдӕг бакӕсон, мӕ сне радзурон. Ӕмӕ Ауырз полемикӕтӕй рауадис мӕнмӕ ахуырдзауты ӕхсӕн. Ӕмӕ-иу мӕхӕдӕг дӕр дис кодтон ӕмӕ-иу скодтон хатдзӕгтӕ. Уымӕн ӕмӕ-иу мах хъӕуы афтӕ, уыдон хъӕуы афтӕ, иннӕ хъӕуы афтӕ. Ӕмӕ-иу цалдӕр варианты куы уыдис иу хъуыддагӕн, уӕд-иу ӕрцыдыстӕм цавӕрдӕр аппмӕ. Ӕмӕ-иу скодтам хатдзӕг, уымӕн ӕмӕ, куыд фӕзӕгъынц, логикон ӕгъдауӕй хъӕуы кӕсын, цыфӕнды ӕгъдаумӕ дӕр хъӕуы логикон ӕгъдауӕй кӕсын ӕмӕ афтӕмӕй кӕнын хатдзӕгтӕ. Ӕмӕ гъер куыд фӕзӕгъынц, ӕвзӕрдӕм йӕхицӕй феппӕлы. Мӕ ахуырдзаутӕй ничи зӕгъдзӕнис, мӕ мӕнӕ афтӕ дӕр нӕ зӕгъын, мӕ сӕ дунейыл цӕуылдӕрты сахуыр кодтон, фӕлӕ ӕртӕ кӕрдзыны скувын лӕппуты, чызджыты хи дарын, Ой, кӕмфӕнды дӕр сахуыр сты. Мӕ сӕр сӕ бӕрзонд хӕсдзынӕн ӕмӕ никуы руадздзынӕн мӕ сӕр мӕ ахуырдзауты тыххӕй. Ӕмӕ ма уӕд дӕр ахӕм фарста. Ӕрдӕбон Руслан афарстон, мӕ загъта, ома стыр ныхасы ис ахуыргӕнӕн курсытӕ. Ӕрдӕбон ды та радзырдтай, ома алы хатт се ппӕт нӕ, фӕлӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ хистӕртӕ кӕстӕрты фарсмӕ не рбалӕууынц. Арӕх сӕмбӕлыс ахӕм цаутимӕ? Арӕх. Хъыгагӕн, нӕ? Ууыл дӕр ныхас кодтам стыр ныхасы уӕнгтимӕ. Ӕмӕ иугӕр кӕстӕрты ӕмӕ хистӕрты хсӕн ӕнгомдзинад ӕмӕ бастдзинад нӕй, иугӕр иу хъуыдымӕ нӕ цӕуӕм, нӕ бон ӕрцӕуын нӕу, уӕд нӕ бӕрӕгбӕттӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕвидауц кӕнынц уымӕй. Уымӕн ӕмӕ ныр дӕр сног кодтам Тутыры бӕрӕгбон. Базонын мӕ фӕнды уӕ цӕстӕнгас. Сног кодтам. Фӕлӕ та афтӕ нӕ рауайдзӕн, ӕмӕ иутӕ иухуызон дзурынц, иннӕтӕ зӕгъдзысты, нӕу уый раст нӕу. Уӕд рагагъоммӕ цӕуын ӕрбадӕм, аныхас кӕнӕм ӕмӕ дӕхи загъдау логикон ӕгъдауӕй иу хъуыдымӕ, иу хъапмӕ цӕуын ӕрцӕуӕм, Руслан. Хистӕр кӕстӕрӕн афтӕ цӕмӕ зӕгъы, нӕ мӕ вдӕлы, мӕ рӕстӕг дӕуыл цӕмӕ сафын? Уымӕй нын зӕгъын, махмӕ дзы фхӕрды ныхасӕй ницы хауы. Асланы тыххӕй ӕз мӕхӕдӕг ӕмбисы ӕртӕ сахатыл ӕмбисӕхсӕв дӕр сыстдзынӕн, стыр ныхасӕй иунӕг дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзӕнис. Адӕм ӕй зонынц, йӕхицӕн никӕмӕй ницы домы, хорз хабар ыл кусы, фӕлӕ махмӕ исчи куы ӕрбадзура, уӕд сӕ фарсмӕ уыдзыстӕм кӕддӕр. Уӕд ӕм афтид нӕхи кой кӕнон, уӕд раст мӕм нӕ кӕсы. Ермӕнӕ иудзинады дӕлӕ сӕ сӕргълӕууӕг Мӕрзойты Тамерлан, уыдон дӕр тынг дзӕбӕх кусынц, уыдонӕй дӕр искӕмӕ адӕймаг баулӕфа, зӕгъгӕ, ӕз уый нӕ мӕ уырны. Исчи афтӕ зӕгъа сӕ нӕ азӕгъгӕ. Тынг дзӕбӕх адӕмы хорз у адӕмӕн, зӕгъгӕ, нӕ кӕстӕртӕн, нӕ ирон адӕмӕн ол архайынц уыдон дӕр. Ӕмӕ мӕ афтӕ кӕсы, кӕддӕриддӕр сӕ фарсмӕ уыдзыстӕм. Ӕмӕ ма уӕд уымӕ дӕр ахӕм фарста. Ныртӕккӕ цӕуыл дзурӕм, бӕлвырдӕй иу бӕрӕгбоныл нӕ, фӕлӕ ирон адӕм уымӕй амондджын сты, ӕмӕ нӕ бӕрӕгбӕтты къӕлиндар егъау у ӕмӕ дзы алы бӕрӕгбон дӕр фарнхӕссӕг у, табу се ппӕтӕн дӕр. Мӕ фарста ахӕм у. Ер зӕгъӕм, фехъусынӕй фенын хуыздӕр у бирӕ хӕттытӕ, ӕмӕ ууыл дӕр арӕх фӕдзурын. Бӕлвырд. Бӕрӕгбӕттӕ бӕрӕг кӕнӕм, фӕлӕ сӕ агъоммӕ исты практикон ахуыртӕ сывӕллӕттӕн сараз, уӕд хуыздӕр нӕ уаид. Хицӕн къорд, зӕгъӕм, скъоладзаутӕн. Мӕн дӕр арӕх афӕрсынц ӕвзонг фӕсивӕд ӕмӕ дыууиссӕдз, фондзмӕ дыууиссӕдз азы кӕуыл цӕуы, ахӕм лӕппутӕ, чызджытӕ. Кӕм сахуыр кӕнӕн ис? Хи къухӕй кӕм ис ацархайӕн, ахӕм исты нӕм цӕуыннӕ ис? Ой, мӕм кӕд, Хистӕрмӕ дӕр, кӕстӕрмӕ дӕр кӕд фарста. мын бар дӕттыс, уӕд ӕй цыбыргондӕй О, мӕ цыбырӕй хъуыды ӕрмӕст. зӕгъдзынӕн. Уӕвгӕ, стыр ныхасы дӕр уыцы ӕгъдӕуттыл кусӕм, цӕмӕй мӕнӕ кусарт куыд акӕнын хъӕуы, фӕлӕ ноджы фылдӕр мӕ зӕгъын кӕны афтӕ. Фӕнды алы мыггаг дӕр куы байгом кӕнид мыггаджы ныхас, гъеуӕд дзы лӕппутӕн хистӕртӕ амониккой, чызджытӕн та сылгоймӕгтӕ кӕндыйӕ хӕбизынтӕ кӕнын сахуыр, уӕд ӕй уый ахуыр кӕндзӕн лӕппуты та йӕ уырдыг лӕууын куыд хъӕуы, кувын куыд хъӕуы, кӕрдзынтӕ куыд ӕрвӕрын хъӕуы, ну алцӕуыл дӕр, алцӕуыл дӕр, кусарт акӕнын. Ома алцыдӕр мыггагӕй мӕ бинонтӕй цӕуы, нӕ? Ӕппӕты Адӕймагӕн куы фӕзӕгъынц, нӕ рагфыдӕлтӕ зондджын уыдысты, алчидӕр фыццаг у бинонты цӕсгом, уый фӕстӕ мыггаджы цӕсгом, сыхбӕсты цӕсгом, йе дарддӕр авналгӕ уӕд та Ирыстоны цӕсгом. Аслан, ды та куыд хъуыды кӕныс? Ныртӕккӕ уыцы фӕндагыл лӕудтӕ, фӕлӕ уӕддӕр. Разы дӕн Русланимӕ, бинонтӕй мӕ мыггагӕй дӕр бирӕ цӕуы, фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Фыццаджыдӕр, алцыдӕр цӕуы мӕнмӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ скъолайы ахуыргӕнӕгӕй. Ахуыргӕнӕг йӕ хъомылгӕнинаджы куы цымыдис кӕна цавӕрдӕр хъуыддагмӕ, уӕд уымӕн ӕвзӕр уӕвӕн нал ис. Мӕнӕй ахуыргӕнӕг никуы рауадаид, мӕ ахуыргӕнӕгмӕ куы нӕ сцымыдис кодтаид, уӕд. Мӕнӕ традицион культурӕ дӕр афтӕ. Алы ныййарӕг, ныр ныййарӕг хъуыды хъуамӕ хъуыды кӕна йӕ хъӕбулыл дӕр, фӕлӕ абон ныййарӕгӕн йӕ сӕйраг хъуыды у, мӕ хъӕбул цы бахӕра, цы бакусон. Мӕ йын абон уыцы фадат нӕй, мӕ ма фӕлладӕй ӕрбацӕуа ӕмӕ сывӕллонӕн уырдыгыстӕг цыдӕртӕ йедтӕ амона. Ахуыргӕнӕг та уый тыххӕй исы мызд. О, зын у сывӕллонимӕ, зын у мӕнцон та кӕд уыди. Алы ахуыргӕнӕг дӕр ис сывӕллон, йе сӕм хъыг фӕкӕса, ма фӕкӕса, уый сӕ бар сӕхи у. Стӕй ӕргом зӕгъгӕ, сывӕллон фылдӕр рӕстӕг скъолайы вӕййы хӕдзары. Скъолайы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон бирӕ скъолаты, ибон дӕр ӕй дзырдтон, бирӕ скъолаты сывӕллӕттӕ ирон ӕвзагӕй ӕмӕ ирон литературӕ исынц фондзтӕ, афтӕмӕй дыууӕ уӕнджы кӕрӕдзиуыл бабӕттын нӕ зонынц. Мӕ сафыр цӕй тыххӕй исыс? Ӕмӕ мӕн мӕ хуыл фыдуаг ма кӕнут мӕ дын. Уыдзӕнис хорз бӕрӕггӕнӕн. Мӕ уыцы бӕрӕггӕнӕн цӕмӕ хъӕуы сывӕллон йӕ мыггаг мӕ ном иронау куы нӕ зона, уӕд. Цӕстмӕ митӕ О, традицион культурӕйы дӕр афтӕ у. Зӕгъӕм, тутыртӕ йӕ ахуыргӕнӕгӕн ратдзӕн ахӕм ахӕм. Дарддӕр та йӕ цымыдис кӕнӕд, кӕм йӕ бабамӕ бацӕудзӕн, кӕм йӕ бабумӕ бацӕудзӕн, цы у рӕстӕ, цы у тутыр, цы у дзуар, цы у иннӕ миниу. иуӕгтӕ. Фӕлӕ Цъӕхӕй куы нӕ цӕмӕ уа, хонынц уӕд ӕмӕ афтӕ дарддӕр. О. Разы дӕн демӕ, Аслан. Ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзимӕ хӕстӕг стӕм кармӕ Бафтауӕн гӕсгӕ ма уымӕн. ис, бафтауӕн раст Хӕрзцыбырӕй, ӕз дӕр Руслан. тынг раджы разы дӕн имӕ, фӕлӕ ма цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, ахӕм скъолатӕ ис, кӕддӕр мӕхицӕй дӕтдзӕг ӕрхӕсдзӕн, бацыдтӕн, стыр ныхас уӕнгтӕ цӕуынц скъолатӕм, мӕнӕ цы ххуыс уӕ хъӕуы, бӕрӕгбӕттӕн, алцыдӕр. Ӕмӕ бацыдтӕн иу скъоламӕ, ӕмӕ хъахъхъӕнӕг мын зӕгъы, бафӕрсон директоры, бацӕуӕн дын ис вины. Ме мӕ цуры дзуры хӕтӕл систа. Мӕ дам, дӕ мӕн ӕрбацыди Туатӕй Руслан, стыр ныхас уӕнг. Мӕ йын афтӕ, афтӕ, дам, зӕгъӕм нӕ дӕн. Ер адӕймаг ма цы зӕрдӕйӕ цуа, кӕд скъолайы директоры нӕ фӕнды бацӕуа, уӕд уӕд адӕймаг цы зӕрдӕйӕ цуа. Бамбӕрстон дӕ. Фӕлӕ мӕнмӕ уӕд уымӕ дӕр ис иу хъӕппӕрис, мӕ уын эфиры фӕстӕ схъӕр кӕндзынӕн, уымӕн ӕмӕ рекламӕйы хуызы рауайдзӕн. Ныр та уал уын мӕ цӕст зӕгъы ӕмӕ ӕнӕниз куыд уат, уӕ цӕрӕнбон бирӕ рӕстӕг ссардтат, ӕрбацыдыстут. Фӕсивӕдӕн бузныг, бӕрӕгбӕттӕ сног кӕныныл кӕй архайут, уый тыххӕй, хистӕртӕн уӕлдай бузныг, уӕ зонд кӕй не вгъау кӕнут ӕмӕ нын сӕ кӕй амонут, уый тыххӕй. Мӕ цӕст та уын уарзы, цӕмӕй уӕ тыхтӕ баиу кӕнӕм, хистӕрӕй кӕстӕрмӕ, кӕстӕрӕй хистӕрмӕ, кӕрӕдзимӕ хъусӕм ӕмӕ уӕд нӕ иудзинады нӕ тых уыдзӕн, нӕ бӕрӕгбӕттӕ та уыдзысты рӕсугъддӕр ӕмӕ уӕд нӕ куывдтытӕ дӕр сыгъдӕгӕй хъуысдзысты уӕлӕрвтӕм. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Сылгоймагӕн ӕцӕгӕн не мбӕлы афтӕ. Уе ппӕтӕн дӕр зӕгъын бузныг, а изӕр немӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй. Фембӕлдзыстӕм та ног къуыри.